Hi guys, good morning. Jotono haino hai lamsogo teisa ani kwtal video o. Ang tini hinkhe phungai aisri sri ni bo vlog start khairolaha. Naidi nokbar sip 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 sijak. Nokbo watwi watwi wanai hai wng tongo, watwi wanai hana. Bwswk watwi wano, kwbang de wano kisa bole saimaya, nokbar le rokhe tabuk le phai tongo. Hinkhe naidi chini yango nokar bo khulok paijak. Tak watwi kwlai laha, watwi walaha hinkhe le nokar pura lop sibai sinai, omo amos rok thumani bo biyang ni thaichuk rok no khagwi, khagwi ya, mane kwlaijak rok mai phai khwna. Twi phai laha. O bachwi songni oro tini tin bile. Hinkhe aro borok ring di hinkhe kisa sai rohorjago. Hinkhe boni bagwi borok ring khwna, ring phaimani thaichuk mai phai khwna. Hinkhe bo thaichuk phal tongmani. Yang hinkhe naidi, ang yang nokbar phungai sri sri nokbar sip sip wng tongmani, ang khe bandar, bandar mosok khlainai hi, bandar swnamnai tabuk. Hindi belai miya phuru mo ano udoi rohormani. Miya bo chalaha, tabuk khe bandar chasinai. Hinkhe watwi walaha finally, watwi wai tongo hai hi, norokno ma khwna naidi. Watwi wai tongo. Thwiba khorokdoro, mwkhang mukhung khe sujaya kho. Watwi nokha kirima nokbar hung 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 hai si sai bai sugo. Hung sa si bachai bai sugo watwi. Nokbar sa hung hung watwi tongo, mane mane watwi kisa kisa sere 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 se wai tong. Hinkhe nai tongdi tini salsa twmarok khaijak ang nirokno kisa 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 khe phunukmani try khainai. Tini ni simi ang daily vlog khaimani saktharnai, aswk khe time rwmaya ang, aswk khe time rwmaya ang. Hinkhe khaimaya ang, nok rogo pailaiya ang tong, nirok nukmani ang norokno phunuknai, twmarok khai tonglai boni bagwi. So nai tongdi, jotono chaya khe. Tabuk tei swkang bandar phunukmani norokno, bono ang tabuk khagwi nabailaha. Hinkhe bono tabuk twi naharwi si ma sapigranai twi o chongwi ang. Tei yang thangya watwi phai tongo, watwi twi no se yachak nangnai, watwi kwchwng kaham khe phai tongo, hinkhe watwi twi no yachagwi, watwi twi bai khe susinai. Tei yakhe yachagwi tong naidi watwi. Watwi kwbang se waya, srasa, srasa, srasa kisa rok phano se wasio. Yang khe naidi chini nukhung khulokjak, waisa watwi nokar thung chop. Aswk phirang bai nokbar rok to bai akon bai phainai rw sajakma buko tabuk jora mungsa ya watwi. Soso thoni kwlai langkha, pai langkha. Hinkhe naidi chwng tabuk mo bandar no twi o chongwi sabulwi sapulwi nalainai, hinkhe nai tongdi nirok. Baba thokjakmani hinwi waisa kwcharwmani. Hinkhe tabuk hinkhe ang o bandar no kisa mane sapegwi boni kwkhwrang kwkhwrang kisa bwtwi kwchwngma khai rohornai. Tamoni hinkhe belai mecher nai si. Hinkhe boni bagwi ang kisa sapegwi boni kisa bwtwi khibi rohornai twi bai sapulwi. Hinkhe yang hinkhe aphu moso hui tongo. Hinkhe bo moso hui tongkhe ang khe ma sapegwi tongo. Hinkhe video bo khainai kwrwi bwle boni bagwi problem wngo, ang stand bo nogo yakai tongchai, sorry, nogo Agartala yakai tongjaha. Naidi, like, tabuk hinkhe peperi re momoni hai wng tong hai ni. Puila phuru hai se wng thangya belai. Boni nai tongdi nirok. Hai chwng bahai khe moso khainai. Omono. Yang aphu moso hulwi ke, moso hulwi bandar rok ke peri tong sani, ang khe yang manwi sunai, manwi sugranai, manwi sunawi yang bathar bwthang maliya, oro susnai watwi bo wai tongo ba, srek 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 watwi tela thang sala ha, haphano wai tongo ba, oro no suina sinai. Oro jaga balti twi najak tongo ang, hinkhe bo bai no susnai hi, suina sinai oro bo moso bo kepia kho bahai, sinai tongdi. Kisa chini mosodeng ni mola hai hin kepila ha. Hinkhe tabuk khe ang chini rubber ranai, rwnai, bo bwswk kwbangma khe watwi ni. Kwbangma boliya na, thumaliya kho, thumaliya hin sai tongo. Watwi ni bagwi rabai se ra se rabai ya kwsani se watwi wala hai. Hinkhe tini aidro watwi wajak bo abo hinkhe ba. Bo oro se rabai ya kwsani se watwi wala hinkhe je wngmani thung tongo hinkhe je wngmani wngnai. Hai bwle na hinkhe watwi nokbar no naiwi bo kisa testo wngmala ha. Ek, dui, tin, char, panch, soi, sat. Satkhan wngkha. Watwi si thungphru si thungpai khna twi bo bahai khe thung tongmo kwtango se uana sio ang. Ang khe ma bo lano ma bo lano hinwi uansuk tongmani. Hinkhe tabuk chwng yang nok bisingo thanglaigra-nai masa kwbang tongo. Thus thu phlangkha bole watwi amoni thui tongo bo uaisukmani thus thujak se wng phlangkha. So tabuk khe chini mui rok bo moha ba mai chalai sinai. Aphuru hwnkhe lachijago naidi twma twma mui tong chini yang khe miya yokjak bandar moso, bandar moso hinkhe yang hinkhe naidi bandar moso yang hinkhe tei tok baha tongkho. Borok hinkhe chakjak muchukjak ya pho hinkhe ang saichung saichung chagwi norokno phunuknai ang saichung saichung chagwi chai phunuknai nai tongdi. Soni rok uanajak phas tongnai, uanajak bai nai si saima rw sinai plan simani uaisukmani auto o kajak rok khe nukbai sio hinkhe mai chalaiwi mai chalai rwkwi tongmani kaisa khobor haya sok phaio, ani bwsai ni songni satai thangwi tongphu ang to siniya kho nubo nukya kho haphano uaisukmani sobo thangya kho ba hinkhe tak bwsai rok thangnai hinkhe ba borok bai baksa kisa thangwi nai phainai hinwi lamok laijak aphuru accident wngmani hinkhe thangwi naigrano aro. Bwswk jora tei ang chagwi phunukma nainai try khainai. Norokno ang aro sogwi video clip rok kisa masa phunuknai hinwi sakma sokmani phunukmaliya twmani hinkhe aro borok kwbangma hinkhe tei thwiman thwilai thanglai wnglai tongphuru rogo mani video rok kaisa khai tongkha hinkhe twma bo hai kaisa ni jebo haino ani bwkha se phailiya hinkhe aro je thangwi nugwi belai no bwkha aram nangliya se wngphai sio mani kosto wnglaha. Tamoni bagwi hinkhe je tabuk thwinai darani bwhwi baswi boni jesi sak haya, haya kwlaijak kwdwkma se pho hinkhe haya wngmani bwsai se tabuk boni jesi choliya tabuk bwsai se thwijak laha. Bo bono sabo khiklai nai laha khe kaisa twma hai sasina ang bujirwi manliya nirokno. Hinkhe bo niji saichung achuk se tongmaya, achuk se tongma jaliya, bui achuk rwkhe se achukjak sio, bui rogo rwkhe se rogo rwjak sio. Bo hai se situation wngwi tongo ba chini hinkhe omo hai jorao se tak nukhungni se bono naiwi tongnai boni bwsai bwswk thwi thangkha belai kosto nangha nugwi hinkhe bwsala khoroknwi tongjakmani khoroksa hinkhe miya aphuru se thangwi sogwi borok kok baire o tongjago. Hinkhe kusu hinkhe to tongo hinkhe Hyderabad de ho bor jaga bo tong tong phu hinkhe nogo se sok pailiya bwsala okra hinkhe. Hinkhe omsong swng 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 ang haino belai bwkha bono mang se uansukjak tei wng tong sio hinkhe. Next video o joto malai lai phisinai la paithago belai bwkha tongthokya hai video wng pailaha. Twma hi khakai video start khaimani tei twma wng paikha ang nije buji manliya hinkhe aswk nwng swtwng tini ni video jotono no hambai naitongmani bagwi hinkhe daiti daiti khe tei wano norok chubai tongdi support khaidi subscribe khaidi like khaidi share khaidi bye bye.